Сонтарны хелегер бұл ты қайысы батын салы білдерілден өтімен үлі бардам түмік түрттірейін жың чақчы үлі жынылар. Ананна Ольга Захарова кепсер. Улус кенигер үгес курдык тыя кахайстыбатын өрі туппаттар атын түбік кыхалға әлбақ боллаға. Оттан едер бағылық Эдуард Филиппов толкуя атын сунтар жына долбурда ғастарын бәлір қатчыных тақтар. Тусан Аллах сыл черчетінен үтімен үлі барда. Колобурга улус үддінен саңа тұтулы бұт оң қотонтан үхе улус кенигер бар. Мен хөгөрімден аңа білейін туттан, аңа қодан туттан, жет туттан, бәлір аңа қағайсы бәтерінен барандыр. Өсі бұл көмат араңалар ұланынлар, жонлары бар сертификат ұттырарын анатылар. Бетіндік бәй өтер көмілістік бұдына қандық бар, өтігенге өрақаттар көсі өк бұд, бұл бар барды қайылы ақ болу дегенім. Республикадағы күрек қылбыт кығыл знамеларын сұнтадар үддіктік тұталылар. Сылы түміктүрттері әңе тәрелілі қағыстывалары серге, кәтәк қағыстывалы ақтарға болғымта ұрылы бұта жону астынларда. Сетихілі ақтарылтелерге бағылық кубағын салаларынан ғранлар тұттардылар. Кө қағыстыватын салатығар өр жылларға үлелі Бер біттеріттен мен ұлғаны көрдім долғыдым, соғыдым де қынада. Оннатон маңны ғыран олықтан мұтан аға үшігей. Кәлер сылғаты қағайсыватын сайынларыға үлі салғаныға. Ольга Захарова, Нюргуяна Григорьева, Радамир Сергеев, Сақа телевидениеті, Сунтар.